Järgmiseks leidsin üles väga põneva teletorni boksi ja nemad räägivad meile oma tegemistest. Millega Tallinna teletorn on siia messile välja tulnud? No eks me tutvustame oma tegevust, mis me siis teletornis ka teeme. Ja esimese asjana võib-olla siis seda, et 17. novembril avasime raadionäituse Minu vana raadio koostöös Ringhäälingu muuseumiga. Ja et seal me siis näitame raadioaparaate möödunud sajandi 20. aastatest. Et kui esimene raadio esitleti Eestis 1921, et siis juba sellest kümnendist on meil ka raadiot ilusti näha. Milliseid põnevaid tegevusi teletorn veel pakub? Kui mõelda koolinoortele, siis me pakume haridusprogramme. Nüüd kaks uut haridusprogrammi seoses meie näitusega. Üks on siis meediaajaloost ja teine siis on kuuldemängu programm, et kus siis noored saavad ise kuuldemängu valmis meisterdada. Ja giidi programm, mida siis kõik huvilised saavad endale tellida, et siis täpsemalt ka raadioajaloost nagu täpsema pildi saada. Päris väikestele pakume muinasjutu hommikut koostöös teoteatriga, kus siis jutustatakse või mängitakse maha toredat muinasjutud, et need on siis kuus korra pühapäeviti. Ja teisipäeviti pakume siis eakatele kell 11 giidituuri, et ja koostöös restoraniga ka suupoolist, nii et ma arvan, et nii noortele, väikestele kui vanematele inimestele kõigile on meile ühteist pakkuda. Jõuluajal pakume siis erinevaid pakette firmadele, näiteks kas siis oma firma jõulupidu teha või siis hoopis teha firma laste jõulupidu. Ja ka koolidele pakume jõulupidu, nii et neid variante on päris mitu, et mida siis kasutada. Aastavahetusel on meil siis aastavahetuse gala restoranis. Restoran pakub väga hõrgutavaid ja mõnusaid rooge, jooke ja loomulikult programm. Ja lisaks sellel kõigele maasikas on see, et kuidas näha aastavahetuse ja ilutulestiku meie tornist, et see on midagi erakorralist. Kust saab nii nende aastavahetuse kui üldse programmi ja ürituste kohta infot? No täpsem info on ikka teletorn.ee, nii et sealt leiate kõik vajaliku informatsiooni. Milline on Tallinna teletorni restorani menüü? Nüüd on restoran valmis saanud talvemenüüga, kus siis Eesti head maitsed sealiha heeringas on saanud uue kuue. Ja loomulikult peab ära mainima ka ruutmeetri magustoidu, mis siis koha peal sinu silme all valmis meisterdatakse. Muusikasõpradele siis pakume jazzi õhtud koostöös Jazzi Liiduga, nii et erinevad Eesti muusikud siis 21. korrusel siis esinevad ja ka vahele ka muud saandrid siis, et mitte ainult jazz muusikat, vaid ka erinevale maitsele muusikat.